Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи ушкӑнлӑ вилтӑпри палӑкӗ умӗнче паян паттӑрсене халалласа чечексем хучӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ 80 ытла паттӑр ӗмӗрлӗхе канлӗх тупнӑ. Вӗсем тӗрлӗ сурана пула пирӗн хулари госпитальсенче чирлесе вилнӗ. Ҫавӑнпа ятарласа паттӑрсене ҫак масарта пытарнӑ. Кадет шкулӗнче вӗренекенсем, тӗрлӗ парти ҫыннисем, депутатсем, хулара пурӑнакансем паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксене сума суса килнӗ кунта. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсене, сӑвӑсене шӑрантарса йывӑр ҫав тапхӑра паян тепре аса илчӗҫ. Ветерансем хальччен те ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ ҫав сӑвӑ, юрӑ йӗркисене манмаҫҫӗ. Летят и подают нам голоса. И потому так часто и печально мы замолкаем.